Femenino A veterano de la categoría 07. Femenino. Primera serie de la serie de la primera medalla de la Segunda serie, la serie de primera, Adrián Romero, de 2,96. Segunda, Laura Iglesias, de Santiago de Vigo, 3,77. Tercera, Lucía Valencia, cuarta, de Santiago de Gijón, 13,56. Cuarta, María Mendoza, de Pina, 13,56. Quinta, Paula Navarra, de Pina, 12,95. Sexta, Claudia Ortiz, de Pina, 14,05. El tercero, Pedro de Longitud, primero, Pedro Álvarez Cuervo, de Santiago de Vigo, 6,55. Segundo, Roberto Arnaiz, de Santiago de Vigo, 6,56. Tercero, Jaime López, de Santiago de Vigo, 6,20. Cuarto, Miguel Pina Vázquez, de Santiago de Vigo, 6,14. Quinto, Juan Luis Paz, Atlético Danza, 5,66. Sexto, Víctor Moreno, Atlético de Vecino, 5,65. Séptimo, Lucas Pérez, Atlético de Vigo, 5,47. Octavo, Roberto Pina, 4,31.